I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow ap ya ki khubor ha u news channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi wa phah kem ka International Criminal Court ya u President ka ri Russia u Putin. Hawa kamtæ ne yi i daw phah kem ka International Criminal Court ya u kamtæ, yi yoh u wow leh. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Nin ka sngi, ka 17 tarik u bnai wa 3 2023, ka International Criminal Court da e ko ya ka arrest warrant, ne da e ko ya ka hukum, wow kem noh ya u President ka ri Russia u Putin. Ka International Criminal Court da pynmih ko ya kani ka hukum hajrong iwa em kti u wow hiar thma pyrchah aiñ, wei wow leh ya kiwa boon ki kam pyrchah aiñ ne war crime ha ri Ukraine. Neiliang ka ICC da ong ko wa ka da e ko ya kani ka hukum wow kem ya u Putin, toh hajrong i suba wa em kti u wow phah ne transfer, la kamwa rah bor, wei wow pynkit ya ki khynnah dei bor na ri Ukraine cha ri Russia, iwa man pyrchah ya ka aiñ. Ka ICC da ong ko leh wa da em ki daw wow ngait wa u Putin da em kti u wow leh ya ini i kam pyrchah aiñ. Kamtæ ka ICC ka wym em bor wow e hukum ne e warrant yong ka hi, da e hukum ko leh wow kem ya ka Maria Lvova-Belova, kawa man ka Commissioner yong ka Children Right ha ka office yong u President ka Russia. Kani ka warrant ne ka hukum kawa da e, da e hadien wa pynbat ka United Nation ne UN, wa ka Russia da em kti ko wow hiar thma ya ka Ukraine, wei wow leh ya kiwa boon ki kam pyrchah aiñ kam wow slait bor, wow pynyap, wei wow transfer ne rah bor hi leh ya ki khynnah na Ukraine cha Russia. Hajrong ini, u President ka ri Ukraine u Zelensky leh, da pynbat u wa u Putin da em kti u wow transfer da ki hajar ngut ki khynnah na Ukraine cha Russia. Wei da ong u leh wa haduh kattæ da em dang tam 16,000 ngut ki khynnah, kiwa da chah transfer na Ukraine cha Russia. Kamtæ u Putin ye u wow chah kem ha iwon iwon i por dep tæ phah ya u cha Hague, lada lai ne travel u cha kawon kawon ka ICC member state. Kamtæ lada lai ne travel u cha kawon kawon ka ICC member state, pynyoo da em u heima. Ini i transfer pyrchah aiñ u Putin ya ki khynnah, kiwa man ki nong Ukraine na Ukraine cha Russia, da man i la kamwa tuh ya ki khynnah na Ukraine cha Russia. Kam wow pynkynmoo, wa ka Russia da hiar thma ko ya ka Ukraine naduh ka 24 tarik u bnai wa 2 yong u snem 2022, wei haduh kattæ leh ym pu em u kut kani ka thma. Tæ ki paralok waroh ki wym pu em u dep u subscribe ya u news channel, sñiawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme, wei i leh yow subscribe hi i ya u channel u yong phi. Tæ du kini donhi, khublei chiboon.